Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg, peb tuaj txog kiag lawm nawb. Tam sim no peb tuaj txog ces 8 moos pes 5 na, tuaj txog ntawm lub zos lub tsev Npab Phav lub tsev so Thaj Laj lawm yom. Yog li ntawd raws peb qab mus saib peb qhov chaw so seb peb nyob rau qhov twg na. Yog li tam sim no peb plaub leeg ces peb so ib hoob na, ib hoob ntawd ces lawv yuav yog ib hmo no yog 150,000 no, ces peb mus yuav pib na, pib ces yuav rau ntawm no, yuav rau ntawm qhov ntawm no na. Tab tom twb yuav pib tag rau qhov ntawm no lawm. Xab pais li. Yuav pib tau ntawm no ces kuv coj nej peb mus saib peb lub hoob so nyob rau tom no na. Nyob rau saum qab no lawv kuj muaj ib qho chaw tso tsheb li no thiab yom. Cov phooj ywg los lawv xub tuaj ua ntej ces lawv twb zaum hauv no tab tom noj noj mov hauv no. Raws peb qab mus saib peb hoob na, peb hoob nyob rau hoob npawb 29 no. Lawv twb los ua ntej tag lawm, kuv raws lawv qab los xwb. Hoob ntawm no yog 28, hoob 29 nyob ntawm no na. Hoob nyob no ntag as. Nyob ntawm no na. Peb tuaj xu me ntsis. Peb tib pab phooj ywg xwb na. Peb lub chaw no haib kawg nkaus. Plaub lub txaj no na, muaj plaub lub txaj thiab muaj chaw pw li no thiab. Lawv twb los ua ntej zog, ib tsib pom nkawd tab tom yuav tawm rov qab mus nqa na. Peb muab khoom tso tej ntawm no kom tag na. Coj nej mus saib seb chav dej zoo li cas tso. Ua lawv ua chav ua zoo zoo, chav dej kuj haib kawg thiab na. Tab tom pom kuv nyob saud thiab yom, tso koob li no na. Chav dej kuj tsw qab txiag li no xwb na. Li ntawd peb yuav rov qab mus nqa khoom thiab ho yuav mus nrhiav hmo noj thiab, peb mam li sib ntsib dua rau ib chim na.